Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 27, versikulo 2. Bayam at isabali at tao ti mangidayaw ken ka, oray ganaet, di mo itanok ti bukod mo abagi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno, Candia. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Okay lang, mat, nanang. Saan kayo madanagan? Tama sigurado ka siyak ti kalaingan, ijay klase mi. Siyak tulakit di agbalin, valedictorian. Nasaya at nga rod no kasta, anak. Tapno nalaka ka makaala iti scholarship mo, iti panagadal mo, into nagkolehiyo kan. Talaga tatang. Arapaap ko nga ti agadal iti may sa ama big apagadalan ijay syudad. Iso alala ingam, anak ko. Iti kasta, matungpal ti arapaap mo. Amumat amarigrigat tayo laeng. Kat saan da ka akabailan apagadalan iti nalatak apagadalan. Saan kayo ang madanagan, nanang? Talaga nga igagaad ko ti agadal. Kahit kumustamat ngay ni Ditas, akalaban mo iti grado. Awan laban kanyak dayjay, tatang. Adayo analalaingak. Kan napimpintasak pay. Basta ti importante, lalaingam, tapno kanayon anangato ti gradom, anak ko. Saan kayo kadi amadanagan, nanang? Di naktumaatiw ni Ditas. Nagwapo at talaga ti transferi a kaadalan tayo. Nagpudaw. Gapo ta igay syudad tinagapon na. Ni Axel ti ibagbagam? Asino kumapay ngay? Nalaing nga tamat? Day tatidyak mo. Para makita na nalaing matlaang. Saan ka kadi a magugwapuan kankwana? Iso ti rumbang ang mapintasan kanyak. Kaya't masawan, saan mo a type ni Axel? Saan ko pa'y matngamin anaasit gan? Saan nga iso tikit kitaak? Iso ti rumbang ako mita kanyak. Kasta? Iti da ito akin napintas ko? Iso ti rumbang nga gusto kanyak. Saan kat asyak ti agusto kan kuana? Hay, mabalin ti makitugaw kan ka? Apay, adda ka di ka sa pulam, iso ang nakitugaw ka kanyak? Kaya't ko lang ti makigayam kan ka. Apay matakayat mo ti makigayam kanyak? Awan lang. Dakas ka di ti makigayam kan ka? Ti kunam kit di, kayat mo ti makigayam kanyak. Gaputa siyak ti kalaingan, kan kapintasan iti pagadalan tayo. No bilang man takasta. Saan ka di mabalin ti makigayam kan ka? Amangan no planom lang ti agkopya kanyak. Iso nga imasidag ka. Saan matakasta? Angam no saan mo akayat ang makitugawa kan ka? Oray saanen. Umaalis aklatan iti pagtugawan. Okay lang, Matt. Uray makitugaw ka. Saan ka na pumanaw? Saanen? Kababain mat. Sige Agbiro kaklatan iti sabali a pagtugawak. Sige. Nagpasugnod mat na natagos. Nagwapong agpaiso. Aglalo idi kimita kanyak. Kasla marunawak aminingningan na. Mabalin ka diti makitugaw kan ka? Sige, awan problema. Bakan ti matitugaw iti abay ko. Agyaman na ka. Mabalin ka di ang maamuan tinagan mo? Ay, siyak ni Ditas. Siyakmat ni Axel. Amo kung tinagan mo. Saan ka di nga impam-amom ti bagim sakbay asimrek ka? Anya ti amok ngay. Amangan no nalipatam. Sa anak matatabad tapno malipatak adagos? No kasta. Nalaing ka nga ag-memorize. Basit lang. Sika ngay,
Nalain ka kadimat nga memorize? Ha? Ay, kwa? Basit lang, mat. Anya? Saan samot ang nagkuriti kinapintas mo gayam? Saan asi ka tinakigayaman ni Axel? Nimot ditas ti ka close na. For your information, Shakti mo na nga inasitgan na. Oh, apay nga rod nga adamot iti ayan ni ditas. Gapot a pinapanaw ko. Apay mat apinapanaw mo. Ano ti amok? No panggap na ti agkopya kanya. Anya? Sayang. Saan asika tinakaala iti kangatuan nga score? Okay lang mat, Axel. Talaga mat ngamin analalaing ni Lotis ngam iti siyak. Ngamno para kanyak, nalalaing ka. Apay matan ako nam ti kasta. Gaputa dayo na singsingpat ka. Apay, saan ka diyan nasingpet ni Lotis? Natangig nga agsasao. Isu amis mo ti mangidaydayaw iti bagina. Kasta ka di? Apay, nakasaom ka din? Katuan mat. Kaya't kumat ti makigayam kan kuana. Ngam, umunapay lang nga panagsaumi. Saan kun akayat ti style na? Kasta ka di? Masuro na ka talaga. Saan mo tan nga inulit ni Axel ti masidag kanyak? Nadismayan sa mutan. Mga ramidak iti pamuspusan. Tapno siyak ti agbalin aka-close na. Saan kit di aday na aditas? Masapul nga agpapansinak kan kuana. Adamadmadlaw ko kan kagayam. Anya day ta? Kanayon ka amatiliwan akit kita amda Axel kan ni ditas. Masurunak nga rod. Anya ti pakasurunam. Saan matan nga masidag kanyak ni Axel? Manipod pinapanaw ko. Kinunam nga rod a pinapanaw mo. Di saanan nga umasidag. Kinapod nuna, saan ko mat a pinapanaw? Imbagaklaan nga amangan no adda plano na nga kopya kanyak. Hanggang pimanaw matanatagos. Apay mat ngamin akas tat imbagam. Tsak nga rod amo, no apay akas jay tinaibagak. Kat, awan maaramida mon ano saanan nga umasidag kan ka. Siyak ti mga ramid iti pa musposan. Tapno umasidag matla kanyak. Imposible asaan asyak ti pilyen na. Kat adayo anapimpintasak ngam iti dayjay aditas. Hi! Oh, Lotis, si kamot gayam. Apay ka di. Mabalin ka di nga awisan ka? Sa dino? Kadwan na ko mga agmerienda iti kantin. Awan ngamin kadwat. No kasta, kayat nak akakuyog? Apay kit din asaan? Idi nga mindamok ti umasidagkan ka. Kasla di nak kayat akaabay. Si kamot ngamin. Naglaka ka amasaktan. Joke lang ang dayjay. Ngam pinersonal mo mat. Kasta ka di? O sige, kaduan ka nga rod ije kantin, nawan kaduam. Okay. Mapantangarutan. Manipulita, mabalin ka di nga gayamtan? Una, apay kid di na saan. Mayat nga tati adu ti gayem na. Mabalin mo matiag pakuyog kanyak. Naada kayat mo apapanan. Agyaman ak no kasta. Kayat ka ama-am-am mo iti husto. Iso akayat ko akanayon ta ko mga kuyog. No adalaki di nawaya nga oras ko. Apay kid di na saan. Kayat ko mga kuyog tamanan nga agmerienda yung bigat. O sige, apay kid di na saan. Mabalin tayo mo ti agkukuyog kada ditas. Ken ikuyog mo matan ni Samara. No mabalin. Kayat ko adwa tala ang agkuyog. Mabalin ka di? Ha? Apay nga ta. Saan ba nga mas asidig kanyak ni Axel? Ada nga ta nagbasulak kan kuana.
Awan matiam mo ka nagbasulak. Ni matan Lotis ti kanayo na kadwana. Kat kinunana idi anatangig ni Lotis. Kan idaydayaw na tibukod na abagi. Baybay akman laangan. Tikat di pa naghadal ko ti pasnag ko. Adaman madlaw mi kan ka, anak kaw. Anya dayta, nanang. Kasla ka na yun anaragsak ka. Kan nakasapsapa ka amaririing amapan iji pagadalan. Ada ka di saan mi nga amaw. Ni nanang mat, tila madmadlaw da. Ada ka di agar-aram kan ka. Nanang, iti daytoy akin napintas ko. Adon tinagaram kanyak. Ngam, binasted ko amin ida. Gaputawan kursonada kadakwada. Nasaya at mo't tapno awan makadisturbo iti panagadal mo. Nanang, palubusan dak ka di ang makiayan-ayat? Apay, ada ka din agar-aram kan ka ang magustuam. Saan pa'y anagaram? Ngam, crush ko. Saan ko nga iparate? Basta tinapatag, saan mo abaybayan ti panagadal mo? Apay mat a pinalubusam a makiayan-ayat ti anak mo. May mayat mutla ang di amuta, nga dagayam kaayan-ayat na. Narigan no ilimod na, gaputa saan ko apalubusan na makiayan-ayat. Angem kasano no iso ti makadadali ti panagadal na. Nalaing jay anak ta, lakay. Patsya nga mo na ti araramidin na. Aglalo, kat kayat nalaunay ti agadal iti nalatak a pagadalad ijay syudad. Ay, sapay ko mga rod bakit. Tagpursige jay kakaisuna nga anak ta. Bilibak at talaga kan Lotis. Si kamot tantikad kadwa ni Axel. Iti daytoy akin napintas ko? Imposible. Asaan asyak ti pilyan ni Axel? Agselo sakpa yun. Iso na kanayon ti kakuyog mo. Awanan oras mo kanyak. Saan ka din nga agselos? Rumbang lang ang naragsak ka para kanyak. Gaputa na agaw ko ni Axel, manipod ka ni Ditas. Agpudno ka man kanyak, friend. Adda ka di pa naggustom kini Axel? Aminak akursonadak ni Axel, kat namnamaak akayat nakmat. Hi, Oh, Axel, imbag man tanalagip mo ti masidag kanyak. Kunaklakit din no adabasol an aramidak kan ka. Iso adin akong as-asit gan. pasensya kan ha. Makigaygayam ngamin ni Lotis kanyak. Kat kababain, no saan ko apagustuhan. Apay nga rod nga daka ita dito'y ayan ko. Mapan ka iti ayan na Agselselos ka kadi. Ha? Ne, apay kumamat nga agselosak. Saan ka madanagan? Tauray iso ti kadwak. Si Kalatta, ti adda dito'y panunot ko. Anya ka din dahi nga ibagbagam. Basta, ijay tabalay yung agribyo intun madamdama. Umadanin ti finals tayo. Amang ano da kayo manan ka ni Lotis ti agkuyog. Uray anya ti mapaspasamak. Sika ti kadwak nga agribyo. Awisan ka kumaijabalay, Axel. Ha? Apay mat? Tapno adda kadwak nga ag-review. Umadanin ti finals tayo. Masapul nga ag-review tayo. Pasensya kan Lotis. Nakapagtulag kami kaniditas. Iso ti kadwak nga agribyo. O, di i-cancel mo. Di mo ibaga akay kayat mo akadwa nga ag-review ni Ditas ngam iti siya. Iso nga minti mo na akinatulag ko, Lotis. Please, Axel. Data ko mati agkuyog. Kayat ka akadwa nga ag-review. Sorry talaga, Lotis. Maawatan na kuma. Puisit talaga. Mas kayat na pa'y ni Ditas akadwa nga ag-review ngam iti siya. Apay akastoy matantirik na. Diyak maipas nagtag-review. Gapo iti surun ko. Masursurunak iti dayjay nga Axel.
Buisit talaga. Imbang man, ta saan pa nakapungtot, idi ko na masyakti kaduam. Nagpakaasi adwa kami nga agribyo. Ngam, talaga ngamin asikati kayat ko akadwa nga agribyo. O alang arudan, agreviewtan. Iti kasta, ma-perfect ta ti exam. No si ka siguro, kabaalam nga i-perfect ti exam. Angam no siya, jak kabalan. Kabaalam, basta ipasnag mo ti agreview. Anya tinapasama gayam. Nagadayo tinangitarayan kan kaniditas iti iskor iti exam tayo. Tsaka mo, Samara. Nag-review akmat. Ngam pulos nga awan sumrak iti ulok. Taapay ngamin. Nasakit tinakam ko iti panangpay kanyak ni Axel nag-review kami. Day talaang. Unay kamatan gayam. Maudin ato kad tayo iti high school. Kasano ka ama kaala iti scholarship mo iti kayat mo apagadalan? Kunak no siyak ti kalaingan kan kapintasan. Ngam nagbidutak gayam. Kasano nga rod itan, saan ka na makastrek iti kayat mo apagadalan iti kolehiyo? Okay, aklang, tatang. Uray ti nababalatan na pagadalan ti pag-iskwilaak. Sursurwak latan ti agpakumbaba. Anya nga minti inararamid mo aya. Apay ang nababati na alam iti eksamyo. Kunak no siyak ti kalaingan, tatang. Ang saan gayam? Nalastugak ngamin. Iso akastoy tinagbanagak. Lupay kasta, saysayatem lata anak ko. Ken agsingsingpet ka akanayon. Di mo ipagarok, asika ti kangatuan iti amin na banag. Agpakumbaba ka, tapno saan ka amasaktan, ken mabainan iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.